إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. Селхана вай къаваӀидул арбаӀа элира, иштта ма кхаьччина сецира вай. ХӀинца дуьххьара. القاعدة الأولى, дуьххьалера къаӀидат. Дуьххьалера бух. أن تعلم, хьуна хаийла, хьуна хаа, хьуна хаар тӀехь ду, أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байъина болу, шайх лаьтта болу, шайна дуьхьал ваьлла хилла болу керста нах, مقرون أن الله هو الخالق الرزاق. Уьш бара шаьш къера болуш, тӀелоцуш, ийман дуьллуш, АллахӀ иза хилар тӀехь, ризкъ луш верг а, иштта массо а хӀума кхуллуш верг а. Аьлчи, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайх лаьтта болу и мушрик нах бари, цаьргахь аьлча ризкъ луш верг мила ву? Цара АллахӀ ву алар, масала, Абу ЖахӀалс кхидӀа. ТӀаккха хӀума кхуллуш верг мила ву аьлча, АллахӀ ву алар. Цхьа а шеко йоцуш, цу тӀехь тешаш бара уьш. Аьлчи, цара ца алара, ризкъ луш верг хӀара тхан цӀуг бу, хӀара тхан дечиг ю ца олара цара. Царна хаьара АллахӀ вуй. المحيي المميت, хӀума юьйш верг, денъеш верг мила ву аьлча, цара АллахӀ ву алара, и къуьйсуш дацара цара. المدبر لجميع الأمور, дуьнен чохь лелаш долу шадолу хӀумаш лелош верг мила ву аьлча, догӀа дар, ло дар, мох бар, хӀума кхиар, якъаялар, ер, тӀеялар, шадолу хӀума лелош верг мила ву аьлча, цара АллахӀ ву алара, цу тӀехь церан къовсам бацара Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولم يدخلهم ذلك في الإسلام. Амма уьш иштта хилар тӀехь, уьш бусалба ца хилар, ислам дин чу ца бахийтар. Аьлчи, хӀума кхуллуш верг мила ву? АллахӀ ву, АллахӀ ву ала дезаш ду. ХӀунда аьлча и волу дела. ХӀума юьйш верг, денъеш верг, ризкъ луш верг мила ву? АллахӀ ву ала дезаш ду, и волу дела. Амма и тоьаш дац. И тоьаш дац. И тӀе ца лоцуш верг керста ву, амма и тӀелоцуш верг хӀинца бусалба хуьлуш вац, кхидолу хӀумаш тӀелаццалц цо. والدليل قوله تعالى, цуьнан бух хӀун бу аьлча, лекха волчу АллахӀа ша аьлла болу: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله قل أفلا تتقون. Ахьа алахь цаьрга: мила ву шуна ризкъ луш верг стигалара? Аьлча стигалара догӀа доуьйтуш верг, лаьттара ризкъ хьаладала. والأرض أمن يملك السمع والأبصار. Я мила ву шу шен долахь дерг шу, лерса я бӀаьрса? ومن يخرج الحي من الميت. Иштта мила ву еллачу хӀуманах дийна хӀума йоккхуш верг еллачух, иштта я елла хӀума дийначух йоккхуш верг, иштта дуьненан шадолу хӀумаш лелош верг, малх кхетар, бух кхетар, бутт кхетар, де, буьйса дар, мох хьакхабар, догӀа, ло, кхин хӀума тӀеялийтар, и шадолу дуьненан массо а лелаш долу хӀума лелош верг, лоьлуьйтуш верг мила ву аьлча, цара цхьа а шеко йоцуш эр ма ду АллахӀ. ТӀаккха أفلا تتقون, тӀаккха шу кхера хӀунда ца кхоьру? Стенах кхера безаш бу уьш тӀаккха? АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат дан. Аьлчи, аша дууш долу ризкъа шу шаьш а кхоьллинарг, и хуьлуьйтуш верг АллахӀ ву боху аша, амма Ӏибадат тӀаккха кхечунна до аша. ТӀаккха аша и ву аьлла тӀелоцуш хилча, тӀаккха Ӏибадат цунна бен дан йиш яц шу. Ткъа Ӏибадат иза дехар, кхайкхар, тӀетовжар, кхерар, хьукам леладар ду. Аьлчи тӀаккха цо бохучу кепара хӀунда дехаш дац шу? Цо хьанал динарг хьанал хӀунда ца до аша? Цо хьарам динарг хьарам хӀунда ца до аша? И АллахӀ Дела хилча, и шадолу хӀума лелош верг. И АллахӀа леладеш хилча, массо а хӀума тӀаккха цунна дан ма дезара Ӏибадат, хӀунда ца до аша, боху цо. أفلا تتقون, тӀаккха шу кхера хӀунда ца кхоьру цуьнан Ӏазабах, и воцчунна кхечунна кхайкхича цо луш хилча, и воцчунна кхечунна дехча цо луш хилча, и воцчунна кхечунна хьукам лелош хилча цо луш хилча, луш долу эцу Ӏазабах шу кхера хӀунда ца кхоьру? Къерий долуш АллахӀ массо а хӀума лелош хилар тӀехь. Къерий долуш АллахӀ массо а хӀума кхоьллар тӀехь, амма хӀетте Ӏибадат кхечунна до аша. Аьлчи шайн цӀуйшка кхойкхуш шу, шайн цӀуйшка доьхуш, шайн цӀуйшка тӀетовжуш шу. Аьлчи дуьххьарлера тӀаккха бехкам хӀун бу? Иза АллахӀ массо а хӀума кхоьллина хиларх тӀелаца дезаш хилар, массо а хӀума кхоьллинарг, лелош верг АллахӀ хилар, амма и кхачаме ца хилар. Цунна Ӏибадат дан дезаш ву и дан. القاعدة الثانية, шолгӀа бух: أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة. Цара олу шаьш деха ма ца доьху цу цӀуйшка, иштта шаьш тӀе ма ца девжу цу цӀуйшна, шаьш царначухула Далла герга дахархьама бен, шафаӀат хилийтархьама. Аьлча, шаьш доьхуш верг АллахӀ ву, амма царначухула, шаьш тӀетевжаш верг АллахӀ ву, амма царначухула. Кхетий хьо? Шаьш Дела вац ма ца боху, боху цара. Амма хӀокхарначухула кхойкхуш ду тхо цаьрга. Хьалха Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь а цара муха лелош хилла, Ваддун, Суваъ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Насра бохуш, и пхи стаг хилла, дика хилла волу пхи стаг. Сурат Нухь чохь вуьйцуш ву уьш, Дела реза хуьлийла царна. Амма уьш белча, иблисо царна, церан сурташ тӀулгаш тӀехь дахка аьлла, тӀулгаш тӀехь а дехкина, тӀаккха царначухула Деле кхойкхуш хӀума лелийна цара. АллахӀе кхойкху цара, амма царначухула. Масала, таханлерчу дийнахь ду зераташ тӀе а боьлхий, масала, Хеди зерат тӀе а боьлхий, Хеди, ахьа алалахь хьайн кӀанте, хьажега, АллахӀега тхуна шафаӀат де олу цара, таханлерчу дийнахь. Аьлчи, еллачуьнга доьху цара, веллачуьнга деха ала, велхачо Делега деха ала. И гуттар а гена ирча хӀума ду. Цуьнга ахьа алалахь хьайн кӀанте Деле ала ала. Иза бух боцуш хӀума ду, иза Делаца накъост вар ду. Иза доккха ширкан тӀехула кхин цхьа ширк ду иза. И ду кхузахь дуьйцуш дерг, магош доцуш дерг. فدليل القربى, тӀаккха герга воьдуш болу цуьнан бух бу бо, قوله تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Царна тӀе а лелаш, царначухула шега доьхуш болчара гергарчу нахе, шен гергарчу нахе, масала, Делан гергарчу нахе. Царначухула шега дехара, церан кхин цхьаьллиг цхьа бух ма бац шаьш олуш бен. Оха Ӏибадат ма ца до царна, царначухула АллахӀан герга дахархьама бен. Аьлчи тхуна дезаш долу гергарло АллахӀаца ду, амма хӀокхарначухула доьлхуш ду тхо АллахӀана тӀе. Цу хӀуманна бух хила беза, цу хӀуманна бух бац. Муха эцу хӀуманна дуьхьал аьлла баьхкина бу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. Цундела АллахӀа ша хьукам дийр ма ду царна юкъахь эхартан дийнахь, уьш къийсалуш хила долу хӀума. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. АллахӀа нийса ма ца во нийсачу некъа тӀе, ша пуьташ буттуш, бакъдерг харц деш волу копар. Аьлчи цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀега нийса деха дезаш хилар. Я АллахӀ, я Рахьман аьлла. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. Ахьа дехийла я АллахӀ аьлла, я я Рахьман аьлла. Амма цхьаьллиг цхьана я пайхамарчухула, я цхьаьллиг цхьана авлияанчухула ма доьхийла, и дехар доккха ширк ду, иштта доьхуш верг цхьаьллиг цкъа ялсамане гӀур вац. Масала, я РасулуллахӀ аьлла цо кхайкхахь, и цо деш дерг ширк ду. Я ВалиюллахӀ цо алахь, цо деш дерг ширк ду. Ва Хьажи, ва Ӏавду, ва Ӏели цо алахь, цо деш дерг ширк ду. Иза Дала цкъа а гечдеш дац. Иза Делаца воккха накъост вар ду. И цунна дуьхьал ду хӀара аят. Цунна дуьхьал баьхкина бу ша болу пайхамарш. Цундела деха дезаш дерг: я АллахӀ, тӀетевжина со хьуна, хӀай АллахӀ, доьху ас хьоьга, хӀай АллахӀ. Иштта хила дезаш ду иза, кхечу кепара хила доцуш. Амма таханлерчу дийнахь инзаре дукха эзаршкахь нах бу, эзаршкахь, эцу тилар чохь, нийса АллахӀега ца доьхуш, кхечу ханчухула, Делан гергара нах, Делан гергарчу наханчухула, я Делан гергара нах бу бохучу наханчухула АллахӀе кхойкхуш. Иза доккха ширк ду, Дала цкъа а гечдеш дац иза. Иза сурат Зумар чуьра кхоалгӀа аят дара. ودليل الشفاعة, ткъа шафаӀатан далил, قوله تعالى, лекха волчу Дала боху: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم. Цара до Ӏибадат шайна дан я зе а, я пайда а боцчу делошна. Аьлча цу цӀуйшна. ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Цара олу: хӀорш бу тхан шафаӀатхой АллахӀан гергахь. Аьлча эхарт дийнахь хӀокхара тхо АллахӀан гергахь шафаӀат дина, тхо жоьжахатех кӀелхьара даьхна, ялсамани чу дуьгур ду, олу цара. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض. ТӀаккха Дала боху: ахьа алахь, аш дуьйцуш ду суна, хууш доцург я стигалшкахь а, я латтана чохь а? АллахӀана дуьйцуш ду аш доцург? Я стигалшкахь дац аш дуьйцург, я латтана тӀехь дац аш дуьйцург? سبحانه وتعالى عما يشركون. ЦӀена ву и АллахӀ Дела цара дечу ширках. Аьлча Дала боху, дан ма дац ша делла нахана хьукум, хьенехула минехинчухула шега кхайкха, хьенехула минехинчухула шега шафаӀат деха аьлла дан ма дац. Ша дерриге дерг муха ду аьлча, ша долу шафаӀат АллахӀехь ду, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Хьан дийр ду шафаӀат шена гергахь, шен пурба доцуш, боху Дала. Аьлча Дала шафаӀат дойтур ду элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀидашка, доттагӀчуьнга, иштта тӀаккха берашка, маликашка, амма ша пурбалахь. Ша пурбалахь. Амма хьенех, ахь суна Делегара шафаӀат делахь бахар, иза тӀаккха мегар долуш дац. Иза Дала эцу шен машфуӀ вари, ша шена шафаӀат деш верг. Цунна реза хила везаш ву иза. والشفاعة شفاعتان, ша шафаӀат иза шина декъе декъалуш ду. شفاعة منفية, мегаш доцуш долу шафаӀат ша деха. وشفاعة مثبتة, мегаш долу, шарӀехь долуш долу шафаӀат. فالشفاعة المنهية, мегаш доцуш долу шафаӀат, ما كانت تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله. Иза шафаӀат дехар ду АллахӀ воцчунна кхечунна дан бакъо йоцуш долу. والدليل قوله تعالى, ткъа цуьнан бух лекха волчу АллахӀан дош ду: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم, хӀай ийман диллина болу нах, аш лойла сагӀа, напакъ, шайна делла долчу АллахӀ Дала ризкъах, من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه, шайна де тӀекхачале шена чохь доцуш долу я йохкар-эцар а, ولا خلة, я вежаралла а, доттагӀалла, ولا شفاعة, я шафаӀат а, والكافرون هم الظالمون. Ткъа керста нах уьш ма бу уггар баккхий зуламхой. Аьлча, эхарт денна аш кечам бойла шайн дика Ӏамалца, эхарт денна и де ду шуна ша, шегахь бен, АллахӀ Дала, шегахь бен шафаӀат доцуш долу де. Ша дайтинчунна бен шафаӀат дийр дац хьуна. Цундела Делегара деха дезаш ду шафаӀат, Делегара деха дезаш ду гечдар, АллахӀана товжа езаш ву тӀе, иштта кхидӀа. والشفاعة المثبتة, ткъа мегаш долу шафаӀат иза ду, التي تطلب من الله, АллахӀегара доьхуш долу шафаӀат и ду иза. Аьлча, я АллахӀ, ахь пурба ло ахьа суна шафаӀат дан. Суна шафаӀат дан пурба ло ахьа элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта маликашна, хӀунда аьлча маликаша дийр ду шафаӀат. Иштта шахӀидашна. Аьлча, я АллахӀ, ахь ло ахь пурба, айхьа шафаӀат лун дерш барий, царна суна шафаӀат дайта пурба ло ахь. Иштта ала мегаш ду иза. Амма, я РасулаллахӀ, суна шафаӀат делахь, и ала мегаш дац. Иза ширк ду. والمشفوع له، والشافع مكرم بالشفاعة. Иштта ткъа шафиӀ иза ву лараме шафаӀат. Масала, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цунна делла шафаӀат ду, вайна ма-хаъара, цо иза дийр ду шен умматна, АллахӀ реза волчунна. والمشفوع له, шена шафаӀат деш верг, من رضي الله قوله وعمله بعد الإذن. Аьлча, АллахӀа шафаӀат дойтур ду шена луучуьнга, нагахь санна и АллахӀ реза хиллехь, шена шафаӀат деш волчо олуш долу дашанна а, еш хилла йолчу Ӏамална а. والمشفوع له, аьлча, и шафаӀат дечо шафаӀат дийр ду кхечунна, АллахӀа шена пурба лахь. Кхетий? Шена пурба ца лахь, цхьаллиг цхьамма а дийр дац шафаӀат. Я пайхамарш дийр дац, Ӏалайхимуссалату вассалам, я маликаш дийр дац, Ӏалайхимуссалату вассалам. ХӀунда аьлча, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Мила ву ша шафаӀат дийр долуш АллахӀан гергахь, цуьнан пурба доцуш? Цхьа а вац. Аьлча, мила валахь шафаӀат ден верг, иза АллахӀан пурбанца бен дийр дац. Кхетий? Аьлча, ша долу шафаӀат АллахӀегахь ду, АллахӀа шена пурба делча бен, шена шафаӀат дан пурба деллачунна дийр дац. Кхетий? Аьлча ша долу шафаӀат АллахӀегахь ду, цхьаллиг цхьаьнгахь дац. ХӀай хьенех, минех, ахь суна шафаӀат делахь, АллахӀна гергахь бахар, иза доккха ширк ду-кх. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.